Amene akutionetsa kuchoka kwa kusanamkunkha kunyumba kwawo kupita ku chipani. Ndiye pali mabanja awiri, la chikhristu ndi osanganiza ndi za dziko lapansi. Ndiye tonse tikhale tcheru kuyang'anira zomwe zizichitika ndi kulongosolerana zikomo. Panopo akueleza kudya kuja tiona banja la chikhristu likupita kuchalichi. Banja la chikhristu likupita kuchalichi. Tonse akulimbikira ndi mayi akwawo baba mnakunkha. Banja lo la CCB. Peza nyimbo 135. Tonse tiyimirire. Tiona akuimba nyimbo zawo kuchalichi. kuja mwa Roma ndiye masino tu komwe kujana ali ali kipani kipani kijana katika hali kaundio Aviri kwaja sana kwa kibaja. Aya eli ali ni mwana na yeye kwa ndani ya mwana kwa mkoro yote nilimana mwana kani mwingine na muumbe Koma inditu kumphunzitsa choyamba akati akwatidwe azabalana kachiwiri akhale pa ntchito azitipazika toona ni jekete ikakhwatukapo ndikopa ndikopa nne na jeke mwana kupaka ni mtu nani kujowe ndikasema basi iliona mwana wayamba wayamba mzake zake wakatierengera ndamuikanani ena mara uzauza tatua kwa mimi ndo nduza iwe tija ambeoka ati nitokutuma ndiye wauzi Ababa, ndimatine ndikupempheni kuti ndifuna ndikalowe chipani cha usisteri. Timanga wandilondola kuti ndikalowe chipani cha usisteri. Ndingana ndauza amayiwo kuti afunse inu kuti mwina andipemphere. Ine amaya kwa ajuza komende sina kondoleseni wani nakujua kuti ndine mbusa wa Topia amaya kowa amvano eh ukabwera iwe kumadikisira suna tiuze kuti hii kuti situ kukhala ine kuja ndili pakalasi aroma uyamba chakati hivi akubatize koma kumabwera mahodi suna nne chilichonse wabatizidwa tsopano ufuna chipani wakandiuza iya ndakuuza tupaja ine nakuona kupanda ule muja kumabwera nauziuza kuti amai amai tili pakati pakuja ati "Oh, mwana icho pano wafunga eti au nikangatati waoloka waiwa paye kaeti iwe kutapia kuja hunabatizidwa Koma mukudziwa kuti Mulungu ali ndi cholinga pa ine. cholinga chaichotani kutapia kuja kulibe cholinga ubusa uja basi Amayi, mumadziwa kuti paliponse pali Mulungu. komatu ine ndiyetu uziziwa kuti ndiubusanga uja ine akusisani andisisa basi eh ubusa basi mwangula andisisa ti ubusa basi nitutopia basi nanganiso ndibwino ine nkhani imeneyi ndifuna ndikauza mbuya chetu kauzeni asati ngatata mtuma kauzeni Ese tiri kuno kaya zatu ine ndakupeza ni nkhani imene ndayimba kuyankhwayo ndikhumudwisa warona warona mpaka kubatizidwa ile nkhani yomauza amache amache kusamanacha uitaneni ndiye ene kwango tiyera mwamba koma ndikauza nakunache ndiye kubwera kwanga alamba ya katiope ife alamanu akupanga kapoli Ndangona alambawo wanafika kwayankhula akuti ii koma zanena mdzukulu lanu zatikhumudwitsa kwambiri ndiyene ndati aa koma tisangane tikamuuze koko inu chemwali talongosolani mwana iwe watukani aiye ndimatilitukira kumunda namoma i amayi nditokufunani ndifuna ndikuuze ndinati mundiuze chani aline padaninaline kunye nikukusukuru kuku ndiye ndimati ndikamaphunzira nandinga kwa Roma timakapanga kalasi ndiye kumene kuja ndinabatizidwa tsopano ineyo pasino timanga ati ufuna uzika kuupirigo ndikati koma fomu foro lomsenga mapepetulilaiwe ugonelelo wamba mmawa ukanize zina ndiberaso ndimbe zimene wakanira ine zimene zazindikondeseda nazo iya wamba ufuna kutitimilisa mumba yanga iwe ine alamawo ndi atemwali ndikubwerera pambuyo amene akagona mmawa mumphunzitsise andiuze ndithu chimene waganiza iye zikomo tiona ene akupita kwa sembe parish ene akupita ku parish akakulokoza maganizo ake kwa sembe kuti amuthandize ene akokoza kwa sembe akukali kwa sembe pa holiday? Chabwino, holiday kuyenda ukali. Iye kunjani mapemphera a Roma. Ndiye ine ndimanga kunduka kuti ndikalowe chipani cha usisiteri. Ndiye nditapempha mayi anga ndi bambo wanga akundikaniza. Chifukwa makolo anga ndi atopia. Ndiye ndabwera kwa inu bambo kuti mundithandize nkhaniyi. Zikomo kwambiri mwana wanga. Makolo anu akuluza nkhani ya usisitala. Inu munali akhali chichina. Munali akhali chichana. Chatopia. Topiya, koma chifukwa chophunzira munakomana ndi anzanu, ena amene analowa usisiteri, ndiye inu munakopeka mtima. Ndipo Mulungu akuyitana kuti mukalowe kumeneko. Choncho makolo anu ndi ampingo wanu. Atopia. Imonso ndi atopiyanso. Chabwino mwana wanga. Ine makolo amene ndiwayendera kuti ndiwachezere ndikambe nawo. Koma sindikudziwa ndingayende bwanji ndikafika kunyumba kwanu. Mutawonga kasije kali pafupi ndi manyumbaja. Ndikufunsa kuti ndifuna kwa bambo ndi mayi Namphunza ndiye kuti mwafika. Zikomo kwambiri mwana wanga. Ine mawa ndiwacheza makolo ako. Ndifuna makia gali moto. Aema. Baka bakubenzali. Kuli manje. Ndili bwino kaya inu. Ndikufuna vile. Ndikufuna. Ine ndimanga sindifuna za banja ndimanga kunduka kuti ndikalowe usisiteri. Iwe ndifuna ndiphunzitse gali moto sadadaule sisi wachani kawa. Pakuti ine banja sindikulifuna koma ndikufuna usisiteri. Iwe ndiwanga iwe. Wanga ndikupeza ine ndimagemo zambi ndikupisa gali moto. Usadadaule wewe. Yeah. Wansembe apita makolo aende akawachezere malinga ndi pemphero la Yesu. Nyamala wolemera kuti aende amaulendo awa Zikomo. Zikomo. Abwera kwakuno bambo. Ndine mulendo wanu. Chabwino bambo. Alowe. Apa kuti kwabwera muloma. Muloma, muloma. Aya ati akafuna chani. Ndilomwe ndinaniwe. Ndiye ndikukaonane nawo ku alera bambo. Zikomo bambo. Bambo. Boni bambo. Zikomo bambo. Muli bwanji? Ndili bwino inu muli bwanji? Ndili bwino. Zikomo. Ali bwanji bambo? Ndili bwino kaya inu mayi. Ndili bwino. Zikomo. Muli bwanji bambo? Ndili bwino kaya inu asikana. Zikomo. Muli bwanji bambo? Ndili bwino kaya mwana wanga Emi. Zikomo. Zikomo kwambiri. Choncho nonse inu pamodzi ndi mayi nakupezani. Zikomo kwambiri. Sandiobe. Ina ndikuchokera kumishoni. Kodi mukandala mwini lomwe ndi mwana dzina lake Emi. Tili nawe bambo. Alipo. Anali kuchisitu. Akatophunzira ndiye wapitiriza secondary wake. Zikomo kwambiri mayi ndi bambo ndikuthokoza kuti ndakupezani. Ndikupira kucheza kwanga kwa ine ndilwe kukhala kwa phiri. Mwana wanu Emi anatipeza kumishoni dzulo ndi dandaulo lake ndi vuto limene ali nalo. Ndinesa mwanayu anakukambiranso nkhani ina yake atangobwera kuchokera ku sukulu. Kaya si choncho bambo? Choncho. Chabwino. Mwanayu wasankha kukalowa chipani. Ndikati chipani makhala gulu la atsikana amene sakhala okwatiwa pamoyo wawo wonse. Koma ntchito yawo imakhala kutumikira Mulungu. Ndiye atandipeza kuti bambo ndikakambe makolo anga chifukwa ndikuoneka ngati sitikugwirizana. Kaya inu ndakhali chani bambo ndi mayi. Ine ndine mbusa wa Tobi. Ndipo solitola kuti Emeli akabwera kusukulu palibe chimene akatikambira. Wakakudziwa aloma anje kuti amaphunzira chaka kwiti koma iye nditosa ndifotokozera kuti Ntchito yake ikakhala kuthandiza ovutika ndi osauka amene akusowa chithandizo kuyitanidwa kwa mwana wanu. Etsopano kumene kugambo asalikaliyotitumizira ndalama. Bambo ndi mayi, zikomo kwambiri chifukwa funso lanu. Kupereka malumbiro omaliza utasinkhasinkha kwa zaka zambiri ndikusinkha ndikuganizira ndikuona. Kutezitali alikanganga kutumilira ambuye Mulungu wake. Choncho pano tiyimbe nyimbo. Ayimbe nyimbo kama Elizabeth na Luka. Mukuvomera kupereka mwana wanu Elizabeti m'manja mwa Mulungu kuti adzamutumikire pamoyo wake wonse? Ine ndikuvomera. Zikomo kwambiri. Amayi a Elizabeti, mukuvomera kupereka mwana wanu woyamba kuti akhale mtumiki wa Mulungu?